Uva. Angile surprise. Siku najua kama atapanda stage. So ningependa kumshukuru sana. Ni mkubwa wangu na mheshimu na nampenda sana. Hii ngoma nimefanya naye. So makofi kwake. Big Fizzo! Sana mpaka tamani kulia na kujiuliza kwa nini najakukubalia. Sema nasoma mchezo kidogo. Sana mpaka tamani kulia na kujiuliza. Yes, I. Yeah, bro. Amependeza? Ndio yake. Anashukuru Big Fizzo. Sana mpaka tamani kulia na kujiuliza kwa nini najakukubalia. Alisema nasoma mchezo nilimsubiria. Kisha maliza kwa kubania. Na kasori nataka nikubiria. Ila I'm very sorry alafu sijachukulia. Temako mapepe. Maana nikataa taki umvishe pete. Angalia sipoteke. Kuja kushangaa siku na kocha mpeke. Kutiza toto, hivi tumako kisha kwambia na mtoto. Bado. Anasema baadaye alishamwahidi atakuja kumchukua. Historia kali wapata kuzimu ila usiumize kichwa. Hajapoteza muda. Rudi nyuma na kisha jipange. Huyo jeli mzano araflasi kukange. Mikono chukula nyuma. Mikana juu. One niwe aza gutangura hanyuma tuce dukurikiza n'abandi mwashoboye kubona kuri afishe babandi bane bibihangange sivyo none mukomere na Big Fizzo ari ngaha yaje gushigikira umuziki ndundi gira ngo mukomere amashiriro Fizzo kubona yaje. Nuko rero reka sabe yuko dushobora gutangura n'umuririmbyi wa mbere ariko twibuke yuko ngaha kuri Safi Beach hariho n'ibindi biteramo turiko turategura. Mumfashe rero umuririmbyi tuza kwakira ni muri ngaha ukunda umuziki wo mu Burundi kandi ukeneye yuko umuririmbyi w'umurundi atera imbere gira guca ukeneye yuko umuririmbyi w'umurundi atera imbere gira guca sivyo rimwe kabiri komera amashimwe shira karuru kenshi best one we got it. Popote unapokwenda baby follow you. Kama mvua ikinyesha niwe wako mvuli, wengine usije waonesha. Nimekupa ushauri ila kidonda wewe wa kuniponesha. Ndani mwangu moyoni wengine wasije nitonesha. Na wakanipa cheni wimbo zuri kuimbie. Ande kucheza sambolo nawe tucheze shoki. Wela ya songe dogo na wengine ni meroki. Twese Marine kuja twese twese nipe maji ya muha usifiche mtoto tani uwa nipe funika funua usifiche bandika bandua chomeka chomoa fanya kama unajokoa siku hatoboa wanga tunawakomoa nipe mautamu tamu nipe sishiwi hamu nipe ukitabasa mwenzako hoi tabani sina fahamu give it to me I give it to you L-O-V-E-Y-O-U wendo nanifanya nijivini go juu yani juu wendo wangu nipe kwa video tuweze nipe machamuha mtoto tani uha funika funua bandika bandua twese Yes, tunachari kuri
Safi Beach duhura n'aba artiste batandukanye, abafana ni benshi, ibintu bimeze neza mu giteramo ca Arafro. Ruhande y'abandi bose twaganiriye na cyane cyane baje gushigikira Arafro, kano kanya turi kumwe na Best One, ni nawe yuguruye imiryango ya kino gitaramo cy'uyu munsi w'Imana igenekerezo rya 27 ukwezi kwa 12 Best One ndakuramutse. Meze neza cyane, namwe meze gute? Twe tumeze neza nitwidoga. Aho ni sawa kwera, urabona ko n'ibiroro no musi byaryoshe ntiworaba. Cyane cyane hagira emera Yesu nk'umwami n'umukiza. Cyane gose umwami niwe mukiza Yesu Kristo wacu. Ubwo nta kindi no kwatara kwipfuriza no wera nziza n'umwaka mushasha rero. Ahubwo ngira urabintanze kuko nigere gutangura kubikwipfuriza. Yego. Cyane. Best One wiyumva gute kuba ari we wuguruye imiryango y'igiteramo cya Arafro uyu munsi? Jewe ikintu cya mbere nobanza gushima kubona banyizeye bakampa umwanya wo kugurura igitambara cy'ikirori cy'uno munsi kuri concert ya Arafro. Cya mbere nobanza gushima kuko Arafro no muririmbyi nakuze numva, no muririmbyi ngira numvise kuva kera, kuva ngira no bana je ntariyumvire ibintu byo kuririmba, ariko nakuze ndamumva Arafro. Rero kubona yanyizeye uno munsi akampa umwanya wo kugurura igitambara mu kirori ciwe, ebana novuga ati Imana ishimwe. Okay, wa performance indirimbo zitandukanye kandi zimeze neza, zinakunzwe, byagaragaye ko public cyangwa abafana abakwakiriye neza. Iyo uri kuri stage abafana bakakwakira kurya kagaragara gute ariko ratamba wirorera, wariko wimva gute muri urya mwanya? Icyambere na mbere nobanza gushima ukuntu batwitavye, ego kubera nta waravyiteze kuko hajya ikintu za kubona ko cyabahereye isi yo giheze. Rero no kuvuga nobanza gushima ukuntu public yanyakiriye, kubo je icyambere na mbere ndakunda kuririmba ahantu hari abantu benshi cyane, kuko iyo hari abantu benshi cyane birama ingufu gusumba uko nobona ndiko ntamba nirorera. Ego. Nuko tugiye kurangiza umwaka wa 2020 twerekeza mu mwaka wa 2021, abakunzi b'umuziki w'u Burundi bitegiki kuri Best One. Jesho novuga abaririmbyi b'umuziki ndundi kuri Best One bitegure ikintu novuga ngira benshi bakunda kuvuga ngo ni umuriro, ngo ni fire, ariko Jesse no vyita umuriro gusa, ahubwo novuga ko ari amazi azoza kuzimya ya miriro y'abandi. Nuko nta kindi nokora ataro gushimira no kwifuriza kuroranirwa mu vyawe ndetse no mu banyu. Nanje ndagushimiye cyane, ndashimiye iyi televiziyo na abantu benshi ntibari bayimenyereye, ariko babandanye kugira sabone, kuri ino televiziyo nkuko ari televiziyo igiye kutuzanira ibikorwa byinshi kandi byiza by'abaririmbyi b'abarundi. Murakoze cyane. DJ, stop. Mula neza? Say Muhammad. Yeah, shoot guys, that is a show. Guru Kamil, Easy Jambo. What in the Renze, in a Chari Nango. This is une vache, Nabiha Wena Jambo. Kuri Pete Kurumurongo, Kira Degane. Kiros Michi, the Kira Chishiba Zevigane. Super the King is where a black key is swag. DJ. Yes, turi kuri Safi Beach aho ari gitaramo kidasanzwe uyu munsi. Musanzwe mubizi ko byari maze iminsi bitangazwa ku igenekerezo rya 27 kwezi kwa 2020 ko tugomba kuba turi nga kuri Safi Beach mu gitaramo cyateguwe na Arafro, atahitana aba artiste bandi ba hano iwacu babishoboye kandi babizi bariko barabikora neza. Kano kanya kubasanzwe bari kuri afishe ndi kumwe na Alvin Smith, abeshi muzi ku ndirimbo zitandukanye kandi zimeze neza.
Alvin Smith ndakuramutse. Ni sawa. Umeze neza? Nao ni sawa. Umeze neza mzee, unapendeza sana. Merci beaucoup bro. Nta gitangaza kirimo niko vyama? Kweli ya man c'est comme d'hab kabisa. Okay. Congratulations waratweretse ubuherutse. Wo twari tumaze imisi twumva ku matwi mugabo kino gihe twarabonye ari hano ku butaka bw'u Burundi kandi baranamwerekanye ni ikintu kizima cyane. Reka tugukeze bwa Alvin Smith. Merci beaucoup. Wabonye no ngako twazana. Namubonye umwana ke ameze neza. We kwisondeka nibyo kutisondeka nivyo by'iwawe. Oya je nukuyihamutsa nukuyiha. Uri hano kuri Safi Beach mu giteramo cha Arafro. Kwanza Arafro akikubwira kuza kumukikira wiyumvise gute? Bon, jewe maniga ndazi kugira nshike ngaha izi anaciyemo maniga. Ndazi abantu benshi bagiye baramfasha kugira je shiwe gutera imbere. Donc jewe ndi umuntu je sinkunda kwishira hejuru ko ndazi yo navuye man. Kandi ndazi yo shaka gushika. Yusi yori wavuye uzi ushaka gushika uramenya ingene witwara imbere y'aba brother bawe kuko banya n'abantu batanguriye kuva kera n'abantu batanguye muziki twe tukira abana. Rero iyo umuntu agusaje gusaba service yego amaboko amazi masa n'amari imvyiro mugabo yego ari akantu aduha mugabo nushaka kukanka kuko no kwagusaba umufasha kuko urya no brother deja urya ari mu bantu batumye wewe kera waratamize nimbo zabo warasiririmba atanakuza kuba rero wagize chance Imana yagohezagira uranka ku kazina muramenyana rero nugufashanya mu buzima kuko nawe nyine ndashaka kuzomukenera mu bindi akazomfasha. Uvuye kuri stage kandi wavyifashemwo neza ugerageje kuri public ukuntu yakiriye indirimbo zitandukanye maze imisi uri kuraduhereza wabonye public yazakiriye gute? Neza ndibaza mwayibonye ingene public yavyabikiriye yari imeze neza antuka kandi je ndabishima cyane. Yego friend. Okay, mu kanya baduga Arafro kuri stage n'abandi ba artiste twize tukekeranya ko buno bumwe cyari kuno gushikira naho ugiye gukomeza. Na cyane brother jewe babi festival bose barabizi je ndakunda gufasha abajama kuko umuntu abantu turakenerani twese nimba turi abartiste donc turakenerani uno munsi wabankenera ejo nkagukenera ika ejo nuko. Alvin Smith ndagushimire cyane. Nanje merci beaucoup ndashimiye cyane Edison mani wahezagire cyane. Okay, nawe Imana iguhezagire n'umwaka mushasha kandi watwese asante Alvin. Yo. One time for your mic, everybody's on practice. When the rock and the priest. Hey, Jumbo, see my big face on the floor. See my big face on the floor. See my big face on the floor. Yeah, man. Yeah. Ariko rero ibi biziriko je navyo menyere kubera je sindi mene aro amatara sinambona maze nzimiriza amatara hano numvirize shaka amatara y'abafana nga amatara y'abafana amatara shari inyuma ndabo bakunzi ba hip hop bamuherereye udafise ariko sinobona amakosa ngo njereze ngira ndaguye iyi message kandi yibahereze ngeno ngire areke kugereranya Yesu na kuvanga ibintu kenshi biruri bireke igihugu cy'amahanga tuwe namufunga gutuma akoresha Roses, what is on my superstar? Bigger cause I live where you think I'm a superstar. Just one bubble, my people to Twitter. Hey, it's in the cook, yes, I'm a wicked good time, Kanyamata, I'm a puta. Ugama, Joseph. Yes, what time? We're getting somebody's on coke, but couldn't I in the what? You know, Serish, should be in the middle town. Get no more gear, gets a hoe. See, yes, a ton of Kayan, no more meeting in your home. Oh, you will tell you when it's a hobby, Karutaho. Just like what you have. Gari kira ho Chenela matizanele Okay, turacari kuri Safi Beach mu giteramo cha Arafro aho yaje gukirikwa n'aba artiste batandukanye. Haruhande y'ubu twavugishije Alvin Smith kano kanya turi kumwe na Big Face on the floor rap Yuda ndakuramutse my brother. Yeah man ndakuramukije nanje. Umeze neza? Yego ndavuga. No weni nziza n'umwaka mushasha. Watwese bro. Big Face n'umwe mu ba rapper beza kandi baduze kuri stage baremeza abana bariya nkuko yama abikora. Kuba public buri ko bukeye uko bwije ikwakira neza uyumva gute bwana Big Face? Birangyohera kubera gutamba wirorera bibera abasazi bonyene. Umwami w'imigani.
noya biravugwa ariko wapi wumva abavutse imbere yanje nabo bavyagenze gute byagenze gute duca tuhagana kuri ya yindi mbwa yindi migani myinshi twamenye kubera Bface nyene birashika ariko usanga umuntu wese bamwiyitirira ibintu mugabo ugasanga ntibimukwiriye abana bari ati hagati y'aba artiste b'u Burundi nta bumwe buhari mugabo uyu munsi biragaragara ko hari ubumwe abo bataremera ko hari ubumwe hagati y'aba artiste b'u Burundi babwirika bo biravana hari ukuntu bavyishiramo babonye nakana naka badahuriza ku kintu kimwe baca bifata en general ariko si bose hari abavugana hari abayaga hari abahuza voilà ibintu nk'ivyo akabaye kanga ahurira kuri stage na canke uja mu giteramo kimwe na Arafro naberuka muri 2014 uyu munsi kamusubiye guhura kandi mwese mukiri muri game uyumva gute je ndagiyewe cyane nibaza ko n'indirimbo twaririmbanye no munsi tuza kuronka akajya ko kuyiririmba urabona ko ari kuri stage mu minota mikeya ndaza gusimbirayo minota mikeya urasubirayo akajambo ubwira abakunzi b'umuziki w'u Burundi uko wabonye igiteramo cy'uyu muti ca Arafro cyari kwizina giyo mugacara bamagara nk'inshuti cyane nk'abasanga igogo bamukorera hamwe nakahebwa na Bface akajambo ubwira abakunzi b'umuziki w'u Burundi uravye ko wabonye igiteramo ca Arafro kwizina giyo nyuma y'imyaka 6 mutarahurira kuri stage urumva hari kuva muri 2014 mugo no musi ni muri 2020 akajambo ubwira abakunzi b'umuziki w'u Burundi ekano kanya nakaye jewe ijambo nababwira nuko Arafro ari umuririmbyi mwiza peut-être ni kubera ko atahora ngaha mugabo urumva ariko nubwo atahora ngaha ibikorwa vyiwe vyaguma vyumvikana kimwe gusa rero iyo abantu batabona umuntu aguma bateramisha baramunyoterwa bakamubura bagasubira bakamubona urumva heruka n'igiteramo kera je ico nababwira gusa n'umuririmbyi mwiza Arafro nyene no bamenyesha ko ndi umufane wiwe gusa babandanye bamushigikira nashaka nababwire ko ari mu bantu bampaye collabo muri 2013 ariho nkitangura umuziki maze nk'imyaka 2 ndirimbo ari mu bambere baguhaye collabo yego nico gituma kutandukana nawe cyangwa kutamushikira ntibishobora kubamo oya respira hari ndamubaha cyane yananguriye nta kindi no kwataru yani mu legende mu ndirimbo yatanguye kuririmba mu 2006 2005 zirazwi gushika uno munsi rero akiri muri game birumvikana yuko support urumva nyene yuko yashoye gutena ni bake yashobora kumara iyo myaka yose cyane mukanye mama vumura kuri stage muririmbane Mungu kwanza cyane gose bro ndakureke nongenda nagushimire cyane Imana iguhe umugisha murakoze cyane uzugire umugisha mwaka wa 2021 gusumba uko wayibayemo muri 2020 merci sana kandi n'umwaka mwiza ndawifurize abafana banje abafana b'umuziki wacu bose babandanye badusupportinga bumve ko umuziki wacu ufite akanovera kurusha uwo hanze nubwo yo kumva ubisha aze yihagarare ko basi yihangane asante sana Bface okay sawa moja kuyitamba nacho bisaba oya hii track ikolekani nataka tufunge ndoa mimi nawe Yes I mambo vipi Ara nikisema ara nyie mnasema flow sema ara ndababwire ndabakunda mukomera amashi merci beaucoup. Hey yo, yeah, I dedicate this song to all my enemies. Mikono juu. Wala mbona nichukia, wala mbona nibania. Wapenzi wote wa Mariam Sasokei. I'd like to tell them you yeah, can't find my name but you can't stop. yeah. My name is Sasokei. Say my go. You can fuck my name, but you can't stop my game, baby. Sasokei never. Bado mimi nina. Yeah. But you can't stop my game. Sasokei. Bado mimi. Makofi mingi. Sogei niwaone. Ningewaomba dakika moja ya kimya kuhusu Karim Babel. Si ndio? Mnamjua? Dakika moja tu. Asanteni sana.
Yesaya. Twende au sio? Twende kazi au sio? Nilikuwa na miss wafanzi wangu. Yesaya, DJ. Wacha nile changu, changu ni changu na kila navyotaka. Mikono juu. Wacha nile changu, ndugu yangu, changu ni changu. Wacha nile changu, samahani. Toka zamani nimesota, bado nimetafuta. Na kama leo mabaya mengi nimefukuzwa shirikani kwangu, kisa eti natumia kipaji changu. Jua kali ndivyo vimekuwa vyangu, nilisota mwaka nikaona chungu. Nashangaa leo napoona ndugu wakinisema sana. Niacheni nile changu nimepewa na Maulana. Sina ubaya na wewe, kwani ninapokula unapata kiwewe. Pesa zangu mwenyewe na kila navyotaka nijipenda. Wacha nile changu ni changu na kila navyotaka. Ujui nilivyokipata, kwa nini sasa wanze nipaka? Wacha nile changu, ndugu yangu, changu ni changu. Wacha nile changu, changu ni changu. I don't care what them say. Nimesota chukia nini wakati maisha yapangwa na Mungu? Marafiki wanafiki, nikijaliwa wenye wabatu. Rozi tawavimba, aliyenipa mimi ni Muumba. Chukia nini ukiniona unanusi? Siwasikii, twende. Amani na wewe na ubaya. Atakuja baadaye. Ama shemesh kulisha ni queen. Ikazin shakalaka boom. Ama shemesh kulisha ni queen. Never say never, never say never, never say never. Usifike moyo way, elewa face gonna change somebody. Never say never, never, never say never. Usifike moyo way, elewa face gonna change somebody. Never say never, never say never. Life is a fish come mom, aliyepanga ni Maulana. Leo niyo ya natima, kesho ni mimi na wewe. Punguza mawazo, songa mbele, ajipe moyo kalsa mwendo. And never say, never say. Haya maisha ni pole pole, usife moyo hata kama ukifeli. Haya maisha ni pole pole, maisha ni pole pole. Usife moyo we, elewa face gonna change somebody. Never say never. Never say never, never say never, never say never, never, never. Usife moyo we, elewa face gonna change somebody. Never say never, never say never. Never say never. Nabadilika forever and ever. Siki the rap, almost unaniweka rap. Yote natokea huwezi kupotea. Usijali watu wakikutoa, bado unapokosa ndo zidisha kupoa. Punguza viulizo, dunia inapona matatizo. Ishi kama fighter, kesho we lighter. Kulenga mwezi hata kama unatoka bushi. Hakuna aliyezaliwa na shakosha kucho. Kubalinda usife moyo we, elewa face gonna change somebody. Never say never, never say never. Usife moyo we, elewa face gonna change somebody. Never say never, never say never. Turacyari kuri Safi Beach, nyuma y'uganya n'abartiste batandukanye baje gushigikira Alafo. Kano kanya ndi kumwe, sinzi ko nova ko abahoze bari mu mugwi wiwe cyanke abahoze bakorera hamwe muri The Cousin, ariko uko biri kose baje kumushikira kwigaragara ko urukundo bari bafise imbere yuko aja hanze y'igihugu, na kano kanya baracyarufise. Ndi kumwe na mere kurinde reka mere kuri Shani Queen. Ndakuramutse Shani Queen. Ndakuramutsa. Umeze neza? Ndashima Imana. Urabiriwe, wambaye neza, igaragara ko urubanza utigeze runegereje na gato. Nakazi kanje gasanzwe akazi kanje.
gute noza mbere cyane cyane nizere ko uryohewe cyangwa unezerewe na kino gikorwa kidasanzwe cya Alafro. Nizere ko uri mu banezerewe cyane kubona urubanza Alafro yaramaze iminsi ariko arategura uyu munsi yarushitseko. Ni byiza cyane cyane nk'umuririmbyi mugenzi wanje agize igiteramo ndaryoherwa kubona yaronse abantu. Yaguhamagaye kuri stage mukanyura agenda mura performingira hamwe nyuma y'imyaka itari mike mudahura kuri stage kajya kanya turashaka kutubwira uko ari kuri uko nako ndiyumva. So Jenny baza yuko arakazi kanje uko nako ndiyumva ni nkuko nama niyumva misi yose ariko imyaka yari myinshi mudahura na Alafro kuri stage. So Alafro n'umuntu twaririmbanye muri groupe baza ko tumenyeranye cyane turamenyeranye cyane numvise neza nkuko nama niyumva no mu na buri munsi. Hari uruhande y'indirimbo zitandukanye mwakoranye muri kumwe mu mugwi mutari kumwe mu mugwi ubu hari izindi ndirimbo zizohava zisohoka hagati hamwe na Alafro. Umuvuga General Alafro ni The Cousins turi batatu ni Alafro nanje kano kanya hari igiteramo cyateguwe ku izina rya Alafro yaguhamagaye nka Shani Queen ku ndirimbo mwakoranye muga nshatse kuvuga ati ha ruhande ya kino gikorwa cyasubiye kubahuza nta kindi gikorwa kimirije kuzohava gisubira kubahuza ha ruhande ya The Cousins hagati ya Shani Queen na Alafro. So jene bazaye ko nivyashika tugakorana kuko twese tubarabaririmbyi nibaza ko muzobibona. Yes. Hari n'abamaze iminsi bifuza ko bosubira kubona mukorera hamwe nk'uko mwahoze muri The Cousins. Nshatse kuvuga nk'umugwe iki ciyumviro coba kihari cyanke tugiye kubabona umwe wese akora gukiciro. Ico ciyumviro naco turiyumvira ariko vyose nibaze ko twavyumvira muzeza mukabimenya. Yego. Muga The Cousins iracyahari kamera. The Cousins irahari mu mitima yacu muga mu bikorwa kuko ni nayo groupe natawe kujamo donc irahari mu mitima yacu kuko twakoze indirimbo nyinshi so nibaze ko iri mu mitima yacu ibikorwa bishyize tukagirana hamwe ibikorwa mwese nibaza ko muzobibona. Nakaye kajambo kwipfuriza abarundi n'abarundikazi mu mwaka mushasha buca rutangura. Kimwe gusa nababwira nuko ndabakunda cyane kandi nuko Imana yobahezagira ikanabafasha tugasangira umwaka mushasha neza tukinjira mu ndi mwaka urumva. Ndabasabiye yuko bogira umwaka mwiza donc Imana ibazigame. Cyari kwenda gushimira cyane. Murakoze cyane. Cyane ku gitaramo kidasanzwe uhejeje gukora ngaha kuri Safi Beach. Nari mu abafanzi banje kabisa barakoze kwitaba igitaramo canje. Wiyumva gute kano kanya bwa Alafro? Ndashima Imana imvura nyaguye abantu baje twabaryohere murakoze cyane. Bamwe ati bwa bumwe nibwo dukeneye mu muziki w'u Burundi wacikiwe n'abartiste batandukanye ba Big Fizzo, Alvin Smith, Mr Champagne, B-Face, Best One ndetse n'abandi kuba aba artiste wasize hano ku butaka bw'u Burundi hariho n'abatubwiye yuko warumaze baheruka gukorana nawe mu giteramo depuis 2014 mugwe munsi mwahuriye kuri stage wiyumva gute kuba baje kugushigikira muri burya buryo? Bro, hakuna zaidi ya furaha na furahi tena sana. Kwenye afisha hapakuwepo Bifizo lakini aliweza kuja na tukaperform naye nyimbo tuliimba naye zamani. Ni kitu kimenifurahisha sana kuona wasanii wametaka kuja kunisupport, kuona watu wamekubali kuja kwenye show yangu. Kwa kweli kitu nashukuru sana, nafurahi tena sana. Tuje kuri public ubona bakwakiriye gute nyuma y'iki kitari gito utagaragara imbere y'abakunzi b'umuziki w'u Burundi? Vraiment ngoko mwabibonye walinipokea vizuri, vraiment najishimye. Imani bahezagire, vraiment nimefurahi sana tena sana. Nilikuwa nakumbuka mafanzi wangu, nilikuwa nakumbuka kuperform, kufanya show kwenye nchi yangu miaka mingi bro, kama miaka 7. So namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Uweje kuperforming indirimbo shaki taraja kuri YouTube Rosalina. Iyi ndirimbo abana bari bacha batangura kwibaza bati mbeko iyi performance uyu munsi tuyitege ryari imbere yuko twinjira muri 2020 cyangwa imbere yako? Nafikiri mida tu acheze tizame saa
saa 3 itakuwa ishaenda kwa YouTube. Izoba yagizeko. Yep. Tena na video. Okay. Yes, ni sio audio. Ni audio visual. Yes. Okay. Atuye kurangiza umwaka wa 2020. Kwinjira muri 2021 akajambo wobwira abakunzi b'umuziki w'u Burundi bwa Arafro. Nakaya. Babandanye bashigikira umuziki ndundi, babandanye badushigikira abaririmbyi babo. Turabakunda, badukunde, dukunde ivyiwacu, dukunde igihugu cyacu. Yes, kandi tugisengere cyane. Okay. Abakunzi ba Neo Cell TV nakajambo wabwira. Nafikiri ni TV mpya, so endelee kusupport muziki wa Burundi. Nawapenda sana, ni TV mpya na mara kwanza na wananioji. Huyu hapa ni mshikaji wangu, ni brother wangu, nampenda sana Ediso, ameshanisupport sana. So Mwenyezi Mungu awabariki sana. Arafro nakindi no kwataro gushimira no kwifuriza gutera imbere cyangwa kuroranirwa mu byawe ndetse no mu banyu. Merci beaucoup Ediso, imani bazagire man. Asante sana. Nuko turacari hano kuri Safi Beach, ibintu bimeze neza ubona ko abakunzi b'umuziki w'u Burundi ari benshi, abantu bari mu munezero udasanzwe. Twe nuko urubanza twarukoze kuva rutangura gushika ruhere twari hano. Iyi ni TV yanyu, ni TV yacu, urumva twese hamwe yari ku bwanyu. Ikintu dukora ni giki, nukomeza kubahereza amakuru mashasha, amakuru agezweho umuntu mbere kugira gute yo gukomeza kwegereza ibikorwa by'abakunzi b'umuziki w'u Burundi bivuye ku artiste bonyene ubwabo. Nakindi twakora atari gushimira Papi ndetse na DJ Paulin bo bakoze ibishoboka byose kugira ngo Arafro ashe kuri bino bintu bikomeye cyane. Safi Beach nakindi twakora atari kugira gute ni kibanza cyiza kimeze neza, je nawe tugize gute twateguriye ibintu turaryoherwa tukanezerwa. Iyi ni TV yanyu Neo Cell TV, komeza kugira gute subscribe, like and share ndetse no commentinga kugira mukomeze kutubwira aba artiste mwamwifuza ko twogira gute twoza kubaronderera. Edison yahoze ndinga ku bwanyu, Arkane nawe abayibere kuri kamera kugira ngo akomeze kubikora neza. Nakindi babwira atarugira gute kubipfuriza Noel ndiza kandi ndetse n'umwaka mushasha. Bye bye, ciao. Uva angire surprise siku najua kama atapanda stage, so ningependa kumshukuru sana, ni mkubwa wangu na mheshimu na nampenda sana. Hii ngoma nimefanya naye, so makofi kwake. Big Fizzo! Sana mpaka tamani kulia na kujiuliza kwa nini nakubalia. Sema nasoma mchezo kidogo. Sana mpaka tamani kulia na kujiuliza. Yes I. Yeah bro. Amependeza? Ndio yake man. Ndio yake. Anashukuru Big Fizzo. Sana mpaka tamani kulia na kujiuliza kwa nini nakubalia. Alisema nasoma mchizi nilimsubiria, kisha maliza kupania. Nakasori nataka nikubiria, ila I'm very sorry Arafro sijachukulia. Temako mapepe maana nikataa, taki umvishe pete. Angalia usipoteke, utakushangaa siku na kocha mpeke. Kutiza doto, hivi dumako kisha kwambia na mtoto bado nikarotumika sana na wasipachana naye, anakitaka ndoa anasema baadaye, alishamwahidi atakuja kumchukua. Historia kali wapata kuzingua, ila usiumize kichwa, hajapoteza muda, rudi nyuma na kisha jipange. Huyo Jerry Arafro sikukange. Mikono juu kule nyuma. Mikono juu. Sema Bantu boy. Sema Big Fizzo. Sema Big Fizzo. Nashukuru sana. Big respect. Respect. Asante sana bro. Respect. Asante sana. Mungu akubariki. Nashukuru sana. Uendelee. Turashigikirana sivyo? Niyo tuzotera imbere sivyo? Asante sana. Mushigikire umuziki ndundi, ntimushigikire umusani.
mushigikira umuziki ndundi mu rusange kuko ari gushigikira umuziki ndundi no gushigikira umusani sivyo gushigikira ibintu byiza umuziki wacu uzotera imbere mwebwe mubishizemo inguvu n'imbaraga merci beaucoup merci hama le premier tuzobana turi ngaha tijuzo bari ngaha le premier karibu sana merci Asante sana bro. Asante sana. Tendele, tendele, ama tu sendele. Tendele, ama tu sendele. How many times mini waelewa? Wanamaliza kesi kupiga mawe. Basi nipe nishike malava ni mimi nawe. Wavimbe wapasuke wanaopiga mayowe. Turn off the light nikunongoneze. Money tonight mimi kunekeze. Basi wako chuniroge inakitazi linoge. Wenye wivu wanagowa kinyonge mzana viyakoke. It feels like I'm dancing. I saw be your hit, I mean just me and you. Me and you, girl. Yo, katikati, usina me out, tikitaki, just me and you. Me and you. Shuka kwanza kidogo, fiesta. Me know it forever, maybe last together. Me and you.